by the blood are we set free. Ngoba uma wamukela inhliziyo ngoba indaba ayiqali nje igcine
ngoba kumele mina benze sengamukela ukuthi umsindisi inkambo yami ngishabanga apha ngakholwa bangibone ukenze ukuthi umuntu kade ebonile egqobanga ingubo athi bese ingubo hawu kade egqoba nami imisebenzi yami ngoba ngeke siye isolo ngaphandle koJesu ungangena yonke ikhakha yesonto kodwa lekwenze lutho kodwa uJesu yedwa owahesabhalweni owalenga ukube igazi lichitheke isigeze zonke zonke izethu ngoba uNkulunkulu waqala wasama amaphilisi amakhulu bengena namagazi ey'mbizo ey'nkomo endaweni ingcwelengcwele bezama uzokhanya izolo kodwa umuntu intebe ngayihlala imbuso ekhanyiswe ngasara aqale phakathi izolo kodwa wabona uNkulunkulu ngenxa yothando lwakhe ukuthi ahambe uJesu ehle azofa elethi igazi akhelele elimhlanza umuntu akwazi ukuhamba empilweni yakhe emkhonza uNkulunkulu emthanda uNkulunkulu shintsha impilo ngoba kushintsha impilo bazalwane ilokho angifuna ukuba ngibambeze khongishumayeli kodwa ngizodlala ukuthi asilunge bazalwane silungele ukuthi silizwe emfundeni ukuze kubuyele ekhaya ishintshe impilo ngoba iminyaka uza kumfundeni kodwa lokho abanjalo ungekho umehluko noma phela bathi kade unjani lo muntu kade namanje unjani yashintsha impilo yomuntu ngakho-ke uNkulunkulu athanda izolo ngakho uba besikholwa emotweni yakhe siyasindiswa siyaphuma ezonweni singene ephileni sibe nophilo phakathi ngakho bazalwane ngifisa uba ngibuyele phansi nginikeze umhlakulu sesemphulekweni ukuthi ayikenzeki iphutha bazalwane ngoba le ndlela siyahamba kahambe bazalwane uzofika unjani wena uzofika ugezile noma uzofika uhagezi ngoba sigezoneka kalisilodwa ehlamba umuntu imphamandla ayibona isono angaqothwa isono ngoba umuntu owejesu nenkinga uyazama ukusiya isono kodwa abuyele khonisana abathe abuyele kodwa uJesu yedwa owanqoba onamandla okusiza umuntu obubukeyo anqobe ahambe sekhululekile emthanda uJesu amen bangcwele amen noma wesemba zanasindiswa egameni kaJesu alikho ibandla elisuthi losuswa kodwa umuntu ophethwe semandleni ishintshe impilo yakhe ahambe kahle amen uwenze phela uJesu yasizana uNkulunkulu uhamba kahle uhamba wasoleke angahamba kumele eyodwa ngoba uJesu ukuphayela amandla okunqobisono uhambe kahle phambi kwakho naphambi kwabantu naphambi kwaNkulunkulu uze kuthi mhla ufa ukwazi ukubona uNkulunkulu ngoba nanze bethu indlela iyodwa uJesu thina indlela impilo sokuphila akekho ukuhamba agelezini engahambanga uJesu wamkela yena ngoba uye yedwa owafa wanqoba ukufa uze nathi sikwazi ukuba sinqobe usathane egameni kaJesu Mange uzwe
usize